¿Esta escena se te hace familiar? ¿Sabías que 45% de las personas roncan? Y no importa si tienes 8 años o 80. Si eres hombre o mujer. Los ronquidos atacan a todos por igual. Hoy te explico las dos causas principales y sus soluciones. Primera, músculos de la garganta demasiado relajado. La solução, ejercicios de gargantal. Sí, como hacer gárgaras o cantar 10 minutos antes de dormir. Segunda, vías respiratorias obstruídas. Que fazer? Duerme de lado. Eleva tu cabeça a 15 centímetros y mantén el aire húmedo con un humidificador. ¿Quieres más técnicas que si funcionan? Escribe ebook para más información. Recuerda, al roncar no es normal a ninguna edad. Dale like si te sirvió.